Meraba, sayğılı dostlar! Yırla sazım programmasını bugün aqiqiy qırımtatar müitini yaşattırğan Alem qavehanesine davet ettiler. Bizler de, elbette, bu fursatnen faydalanıp, sizlerni bu qavehanege davet etem. Eminim, siz çoq güzel teessuratlarnıñ saibi olursız, çünki bizlerni o yerde kerçekten de aqiqiy qırımtatar ustaları bekley. İşte, yürüñiz, olarnen tanış olayıq. Selâm aleyküm! Ve qıymetli dostlar, işte, siz endi tanığandırsıñız, bugün Yırla sazım programmasında bu programmanıñ ilk adımlarını yapqan, aslında bu programmağa ömür bağışlağan, endi bir qaç yıl devamında ATR telekanalı yanında çalışqan halqımıznıñ eñ belli, namlı ustaları ve büyük quvanç ile Men sizlernen daa bir kere tanış etem. Siz pek yahşı bilesiz bu insanlarnı, lâkin bugün biz daa bir kere körüştik ve ümüt etem, siz bu körüşken vaqtımız devamında, Yırla sazım programmasınıñ devamında kerçekten de pek hoş duyğularnıñ saibi olursız. Ve bugünki yayınımızğa, işte, bugün yañğıracaq yırlarımızğa reberlik yaptılar İbraim ağa İpekçiyev, Yusuf ağa Suleymanov, añlağanıma köre, doğrumı? Ve İbraim ağa, işte, daa doğrusı aytmaq mümkün, siz epiñiz beraberlikte bugünki, işte, yırlarnı seçtiñiz ve böyle, menimce, pek meraqlı programmanı tertip ettiñiz. Nege esaslandıñız bu yırlarnı seçkende, neni köz ögünde tuttıñız? Şu unutılğan avalar çalınsın da, yoq olıp ketmesin degen bir fikirdemiz. Bu fikirge Cemaatımız da qoşular. Mına toplağan berde çalğıcılar episi bizde Vetanımızda, Qırımda namlı çalğıcılar. Şu biz bilgenimizge köre şu avalarnı saqlap qalmaq kerekmiz. Ve bir qaç tane ava seçtik bile. İleride daa bir-eki avalar yazarıq, qısmet olsa. Mına çalacaq avamız Dervişler ağır avası, böyle bir ağır ava bar, o toylarda da çalınmay, bilgen adam da çoq degil, bir-eki dane çalğıcılar bile bu avalarnı, halqımız bilmey, belgisiz bu avalar. Asılda öyle avalar, yırlar çoqmı, İbraim ağa, mına asıl da şimdi icra etilmegen? Ebet, bek çoq. İcra etilmegen avalar bek çoq. Daa yoq olıp ketken avalar daa çoq oldı. Bularnı endi bizler tap da olamamız. Bir-eki dane çalğıcımız daa bar. Mına Amza ağay sağ, şu bizge yardım etse, belkim daa bir-eki avalar çalarıq. İzzet ağay sağ, eski trubacı Amza ağay. Şu öyle tüşüncedemiz. Biz de bilgenimizge köre, bir-eki avalar daa çalarıq. Ve bilem işte, bugünki yayınımıznı yazmaq içün solistlerimizni de davet ettiñiz siz. Bizlernen beraber bugün olacaqlar Afize hanım Kasara ve Asan Bilâlov. Olar, e, icra etecekler. Birinci yır bizde Gidiñ bulutlar Afize hanımnıñ icrasında. Bu yır, aslında ne içün siz onı seçtiñiz ve Bu yır endi o da unutılğan yırlar sırasına kire. Bir-eki yerlerde şu bu avanı çaldıralar. Çoq olmasa da, bu Osman ağayın, rametli Osman ağayın icrasında bu ava bar. Ha, Osman Asanov. Osman Asanovnıñ. Şu ava bar. Bir çette qalğandayın olıp qaldı bu. Onıñ içün bizler, mına, arqadaşlarımıznen laf ettik, şu Afizeniñ qolundan kelir bu avanı icra etmege, onıñ içün lâyıq kördik Afizege bu avanı icra etmege. İşte, pek meraqlı, sayıq dostlar, şimdi teklif etem, endi keliñiz, İbraim ağa İpekçiyev aytqanı kibi, Afize hanımnıñ icrasında Gidiñ bulutlar yırını diñleyik. Gidiñ bulutlar. Yarime selâm idin. Yarım tatlı yuquda ise, Oy, voy aman, aman. Yuhusan seyran idin. Deryada qayıq mıdır? Bu dert maña lâyıq mıdır? Yarım eller quçağında, Oy, voy aman, aman. Ağlasam ayıp mıdır? Deryada balıq yan gider. Açma da bağrın han gider. Ekim kelse çare de bulmaz. Oy voy aman, aman. Ecel kelse can gider. Afize hanımnıñ icrasında diñledik biz yırnı, bu yırnı. Devam etemiz, qıymetli dostlar. Ve hatırlatam, işte, ATR ansambliniñ teşkilâtçıları ilk künlerden bu yönelişte faaliyet köstergen halqımıznıñ namlı ustaları bugün acayip bir yayın ve biz aslında acayip bir yerde bulunamız. Yayınımıznıñ başında ayttım, Alem qavehanesinde ve kerçekten de bütün alemge belli ustalarnen beraber. İbraim ağa, soramağa isteyim, asılında mına bizde halqımız arasında, ustalar arasında şimdi sorasañ, mına kimden nümüne almağa mümkün, kim bile qalğan yırlarımıznı, elbette, siziñ adıñıznı aytalar, Yusuf ağamıznıñ adını aytalar. Ve mümkün aytmağa, işte, men endi aytmayım Amza ağa aqqında, endi olar faaliyet köstermeyler şimdi. Mına, boldı, bunınen, işte, adlar bite. Siz özüñiz, mına, yaş olğanda nasıl tırıştıñız, kimlernen çalıştıñız, qandan bilesiz, işte, o qadar şeyni? Doğrusını aytsam, bilgenimizden bilmegenimiz daa çoqtır. Ebet, balalıqtan toy olğanda, qayerde olsa da, vaqıt azbarlarda toy ola edi. Bizler çapıp barıp çetten eşite edik, nasıl çalğı çala. Özümiz de areket ete edik ögrenmege. Bir kereden olmay. Soñ, ebet, yahşı çalğıcılarğa qoşulğan adam yahşı terbiye ala. Mağa bu taraftan men özüm şanslı adam dep esap etem. Öyle bir çoq çalğıcılarnı kördim. Bugün añmağa isteyim, böyle Pahtada oturğan, Özbekistanda Pahta degen bir yer bar edi. Çubar Bilâl ağay bar edi. Bizler bala olğanda şu kemaneci Bilâl ağaynen de çalğan edik. Yahşı kemaneci edi. Soñ men Begavatqa oqumağa bardım. Anda kene men yahşı ustalarnıñ qoluna Tüştüñiz. Öyle tüştüm. Aytsam, o Raif ağa bar edi kemaneci. Bek yahşı türkü aytqan adam edi, usta adam edi. Dareci Eskender ağay bar edi. Emil bar edi, klarnetçi. Remzi ağay. Şu adamlardan çoq terbiye aldım. Ondan soñ trubacı Ziya ağay, Zedin ağam, Ayder ağay, Samarkandlı Refat ağay Bayramov. Ebet, men körgen ustalarım aytam da, bekim aytmağan Asan ağam, klarnetçi, usta adam. Daa çoq adamlarnıñ aytmağı mülkün, ebet, bu programma bütün olarnıñ aqında keter. Mına, Samarkandda pek çoq yahşı, acayip ustalar bar edi, olarnıñ, ebet, adlarını aytmaq kerek. Grabov Riza ağay bar edi, Mansur ağay kemaneci bar edi, Dareci Yay ağay. Bu episi endi Qırım, Qırımdan, Qırımda çalğan, Qırımdan, Olar Qırımda Qırımda başlamağa. başlağan ediler çalmağa, soñ bizlerni Qırımdan çıqarğanda Özbekistanda çaldılar. Qırımğa qaytıp kelgen çalğıcılar bar edi. Mına İzedin ağam, Ayder ağay, olar mına Qarasuvğa kelip Bu yaqta, bu yerde yaşağan ediler. Yaya ağay dareci, Amza ağam, mına Alla sağlığını bersin, sağ, İzzet ağay sağ, Asan ağam, bular episi Vetanğa kelip. İbraim ağa, soñ siz eşittiñiz o ustalarnı, siz şimdi de olarnıñ arasında bulunasız, olarnıñ içerisinde. Çoq deñişkendi, deñiştimi mına bu usul, işte, sesler şimdi, eger qıyaslasaq? Biz yavaş-yavaş qırımtatar öz medeniyetimizni, öz çalğı ustalığımıznı coymaymızmı mına ket-kete? Coyamız, coyamız. Bugün bizlerniñ Eski qaydenen türkü aytqan çalğıcılar da bir dane, eki dane qaldı. Bile qalmadı desem, doğru laf. Mına yaş çalğıcılardan areket eteler bizlerniñ avalarını ögrenmege. Çoq degil. Çoqusı bolgar avalarını tırışalar çalmağa, Makedoniya. Azerbaycan bile avalarğa çoq urunalar. Urunalar. Ebet, biz öz özümizniñ sanatımıznı biz kötermek kerekmiz. Doğru, toylarda bugün başqa türlü oldı, no unutmamaq kerekmiz. Ben aytmağa isteyim, bir-eki dane daa çalğıcını aytmadım, Enver ağay Şerfedinov, kemaneci. O da Alla ramet etsin. Davulcı Yusuf ağay bar edi. Olar, Yusuf ağay Yangülde rametli oldı, Enver ağay mında rametli oldı. Şu adamlarnı men çette qaldırıp olalmayım. İşte bu adamlarnıñ işi, mümkün aytmağa, bugün Yırla sazım programmasında devam ete. Ve nevbette bizde daa bir yır, qıymetli dostlar. Şimdi, doğrusını aytsam, elbette, saba degil, amma nevbetteki yır bizde olacaq Saba erte tursam ve icra etecek Asan Bilâlov. Keliñiz, bu güzel yırnı diñleyik. Saba erte tursam, çantamı alsam, Ağlaya sızlaya boynuma taqsam. Anayı babayı yola bıraqsam, Yazımız böyledir, aman, yanar giderim. Anayı babayı yola bıraqsam, Yazımız böyledir, aman, yanar giderim. Ketir, anem, ketir, elin öpeyim, Emdigi sütlerin elâl eteyim. Ben giderim uzaqlara, belki qaytalmam. Yazımız böyledir, aman, yanar giderim. Ben giderim askerlikke, belki qaytalmam. Yazımız böyledir, aman, yanar giderim. Başına. Menden çoq-çoq selâm olsun nazlı yareme, Nasıl etip dayanayım seniñ sevgine? Menden çoq-çoq selâm olsun nazlı yareme, Nasıl etip dayanayım seniñ sevgine? Asan Bilâlovnıñ icrasında yañğıradı bu yır ve şimdi Yusuf ağa ve İbraim ağa ayttılar, yırnıñ asıl adı Çantam, e? Saba erte tursam, bu endi. O sözlerinen alınğan. Birinci satır. Asan Bilâlovnıñ icra etkenini begenesiz, İbraim ağa? Acayip sesi bar Asannıñ, diapazonı bek balaban, dülber sesi bar. Ebet, icra etken yerleriniñ acayip bir yerleri bar, begenmegen yerlerimiz de bar. Şoğa tırışamız doğurtmağa. Ebet, özünen bağlı. Asan çoq yıllardan berli bizlerniñ avalarımıznı ögrenmege dalap ete. Tek ATRde men Asan. ATRden evel bile edim Asannı. Onıñ içün çoq avalarnı soray edi, yazıp almağa tırışa edi. Mına bugün, ebet, yahşı yerleri çoq olıp çıqtı. Eñ esas talap, elbette. Eger talap etken insan daima öz maqsatlarğa irişe. Soñ siz ayttıñız, bir qaç belli namlı ustalarımıznıñ adlarını unuttım, olarnı da Hatırlatmağa isteyim, kimler bular, bu insanlar? Soñı eski çalğıcılarnıñ çalğan çalğıcılarım, bu Enver ağay Şerfedinov edi, Alla rahmet eylesin, Yusuf ağay, o Yangül şeerinde, Özbekistanda rahmetli oldı. Acayip ustalar edi, Kerim ustanıñ oğlu edi Yusuf ağay ve Enver ağayıñ babası Refat ağay edi. Kemaneci Refat ağay. O, olar eskiden çalğıcılar ediler. Şimdi, İbraim ağa, elbette, çalğıcılar, ustalar, aytayıq, olar öz işini yapalar. Lâkin olarnıñ işi, elbette, bağlı mına mühlislernen işinen, daa aytayıq, talabınen. Eger insanlar, mühlisler bir de bir tedbirde, toyda talap etseler bir de bir yırlarnı, soñ ustalar icra eteler. Talap etmeseler, elbette, o yırlar icra etilmey. Mına Bu bu ola bilemi bir sebep şimdiki böyle vaziyetke? Aslında belki halqımız yavaş-yavaş öz milliy añanelerinden uzaqlaşmağa başlay. Belki bu dünyaviy bir vaziyettir öyle. Bizler öyle bir toylarda rastkelemiz, asıl da tatar avaları icra etilmey. Öyle bir canımız ağırğandan ola, ağırsa da doğru ağıra. Çünki bu bizim avalarımız yoq olmamaq kerek. Bar, yaşlarnıñ içinde de çoq olmasa da bir qaç yaşlar bar, bizim eskili avalarnı sımarlağan yaşlarımız. Mına Novoselovka tarafta olar avağa bezmeyler, çalğıdan iç bezmeyler. Beş sutka çalınsa, şu. İnsanlarnıñ qanında bu. Bu qanda bar. Sevgi, bu asıl da bizim eski avalarnı seveler, onıñ içün yoq desek, bu yañğış laf. Bizde Aqmescitte de bar yaşlarımız. İbram ağa, bizler isteymiz, mına, tatar avaları çalınğanını isteymiz. Soñ künlerde bizler utanğandan utanamız. Çalınmay, çalsañ da añlağan adam olmağandan, no, men aytmağa isteyim, tatar avasına bugün çoq qulaq salğan cemaatımız bar. Nevbette bizde kene de eski qırımtatar avalarından Deste-deste qamışlar. Bu yırnı da siz özüñiz seçtiñiz, Afize hanum icra etecek. Ebet, bizler bir parça böyle tesirli ve adamlarğa zevqlıca olsun dep şu avanı seçtik. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, endi aytqanım kibi, icra etecek Afize hanım Kasara. Deste-deste qamışlar, Qızlar nağış nağışlar. Deste-deste qamışlar, Qızlar nağış nağışlar. Nağışlasa nağışlar, Aman sevdigine bağışlar. Nağışlasa nağışlar, Aman sevdigine bağışlar. Geminiñ içindeyim, Der bir qadeh içeyim. Geminiñ içindeyim, Qoy bir qadeh içeyim. Sen menden vazgeçseñ, amma men nasıl vazgeçeyim? Sen menden vazgeçseñ, amma men nasıl vazgeçeyim? Dolabımda sandığım, Sensiñ menim baylığım. Dolabımda sandığım, Sensiñ menim baylığım. Halq ne dese, ne desin, Aman, sensiñ menim lâyığım. Halq ne dese, ne desin, Aman, sensiñ menim lâyığım. Halq ne dese, ne desin, Aman, sensiñ menim lâyığım. Halq ne dese, ne desin, Aman, sensiñ menim lâyığım. Yırla sazım alemde, qıymetli dostlar, biz devam etemiz yayınımıznı. Acayip manzara artımızda, suvlar şırılday ve bu tamam epimizge Qırımnı aqılğa ketire ve ister edik ki, daima böyle müit olsun, daima böyle ustalarımıznıñ icrasında bizim Eñ güzel yırlar, avalar yañğırasın. Ve İbraim ağa, siz yaşlar aqqında aytmağa başladıñız. Bilem, elbette, çoqusı yaşlar, mına, misal içün, siz, Yusuf ağa, diger ustalarımız olğan yerde mahsus baralar, mahsus yazmağa tırışalar, sizden ögrenedirler. Ya mına siz özüñiz şimdi, eger şimdiki ustalarımıznı böyle közden keçirsek, kimni qayd etmege ister ediñiz? Yaşlarımıznıñ arasında mına bu yerde Elmar dek bile acayip kemaneci, bizim tatar avalarını çalğan kemanecimiz, Rustem kemaneci bar. Novoletskede yaşlarnı men aytam, Ayder Trubacı, olar dalap eteler bizim avalarnı ögrenmege ve onı beraber olar çalalar, Edem klavişi ve akkordeon çala. Çoq areket eteler bizlerniñ avalarnı ögrenmege ve icra etmege. Siznen beraber olğan, endi nasıl aytayım, bu añanelerni Añanelerni devam ettirgen insanlar. Endi men, biz aytıp keçtik Yusuf ağamıznı, ya böyle şimdi da faaliyet köstergen endi esli-başlı ustalar. Yazıqlar olsun, mına Novolisevkada bar Siran Trubacı, acayip çalğıcı. Bugün men çalamı, çalmayımı bilmeyim, no, pek Yahşı, bizim eski çalğıcılarımızdan Siranda bugün mına Refat ağayın, Amza ağayın oğlu Refat em trubacı, em dare çala, acayip. Ve bugün mına endi Suleymanov Yusuf bugün ali daa bizim kanalda iştirak ete ve çalğandayın bizler beraber çalamız. Olamı öyle vaziyetler, İbraim ağa, misal içün toyda bir de bir adam kele ve öyle yırnı sımarlay, işte, eşitmey ediñiz ya da bilmegen, aytma, sorama isteyim, halq arasında böyle, bilmeyim, bir çetlerde unutıp qalğan yırlar Şimdi öyle vaziyetler olamı? Ebet, mına Bağçasarayda bizler bir toyunda bulundıq. Orta yaşlı bir erif keldi. İbram ağa, dedi, siz bir vaqıt bir ava çaldıñız, dedi, yırladıñız. Mına böyle-böyle aqılına qalğan, men aqılıma tüşmey. Soñ. İçinde, dedi, bile sözleri var, davulcılar davul qaqar degen bir ava bar. Naz oldı, men özüm de unuttım. Kimdir sımarlağandır, belkim özümiz çalğandırıq. Şu ava onıñ aqılına qaldı, bizge kene şu avanı sımarladı. Öyle bir unutılmağandayın oldı şu ava. Ve nevbette bizde Tar dünyada yırı yañğıraycaq. Dar dünyada aytalar, añlağanıma köre, işte, bu qırımtatar dialektinen bağlı. Aslında tar dünyada böyle bir felsefiy bir yır, e? Tar, dar dünyada deyler. Doğrusı, men bellesem, dar degil de, tar dünyada. Bu, bu türkü sevgi aqqında, men öyle añlayım. O qadar bu sevgi aqqında da yer tapalmay özüne bu dünyada. Bu dünya da oğa tarlıq kele de, onıñ içün sözleri bar, Allahtan ğayır meni kimsem yoqtır dep aytılğan yeri de bar. Aslında bizim yırlarımızda pek teren felsefe saqlı ve sözler pek meraqlı. Şimdi bu sözlerni bizge kene de Asan Bilâlov ifade etecek, keliñiz beraberlikte diñleyik. Dar dünyada bahtım da yoqtır, Dar dünyada bahtım da yoqtır. Allahtan ğayrı kimsem de yoqtır, Aman, Allahtan ğayrı kimsem de yoqtır. Salı künü çıqtım da yolğa, Salı. Kimsemde yoqtır, aman, Allahtan ğayrı kimsemde yoqtır. Yırla sazım efirde, sayı dostlar, yavaş-yavaş, amma yayınımız soñuna yetip kelmekte. Ve yayınımıznıñ soñunda Aqraba haytarma yañğıracaq. İbraim ağa, siz ayttıñız yayınımıznıñ başında, Aqraba dervişler, e, adı. Haytarmanı ise, añlağanıma köre, Yusuf ağa Suleymanov haytarmanıñ müellifi. Şu Aqrabağa çoq şındıq bir yañıca bir haytarma olsun dep, mana dostumız Yusuf Suleymanov şu qaytarmanı yazdı, şu qaytarmanı icra etemiz. Pek meraqlı ve yayınımıznıñ soñunda soramağa isteyim, siz ayttıñız, biz ileride de tırışarıq, unutılğan, çoq icra etilmegen avalarnı yazmağa, mına bizim seyircilerimizge taqdim etmege. Elbette, vaziyet şimdi deñişe bile, bilemiz, ATR telekanalı da çalışması bir çoq qıyınlıqlarnen bağlı. Lâkin ümüt etemiz, bizler beraberlikte Yırla sazım programmasını devam ettirermiz ve bu yırlarnı, avalarnı halqımızğa bağışlarmız. Doğru. Mına bizni arqadaşlarımız er kes qol tutalar, bizler qolumızdan kelgeni qadar yardım eterik. Çoq sağ oluñız, İbraim ağa, sizge, epimizge büyükten-büyük teşekkürler, bizim ustalarımızğa. Ve, sayı dostlar, işte, Eşitkeniñiz kibi, ümüt etemiz, ileride biz daa da körüşerik aynı böyle taqım ile ve aqiqiy bizim ustalarımız sizlerge aqiqiy qırımtatar yır ve avalarını bağışlarlar. Daima biz ile oluñız.